Nyob zoo cov niam cov txiv sawv daws na, kuv coj nej mus ncig teb chaws Meskas na, nej saib saib teb chaws Nplog lawm, kuv yuav coj nej mus saib teb chaws Meskas. Tam sim no los snow tu lawm ces nplooj hmab nplooj ntoo, tej me nroj tsuag pib hlav zom zaws ntsuab xwb xiab ntawm tej ntug kev li nej pom ntawm no xwb na. Qhov ntawm no yog lawv cov teb Meskas ua teb pob kws na, xyoo no Meskas ua teb pob kws, Meskas nyuam qhuav muab laij tas lawm tsis paub tias seb xyoo tshiab no lawv ua dab tsi. Qhov no nws tsis tau muaj teb ntau na, ib pliag wb mus txog tom ntej tod tso mam muaj teb ntau na. Qhov no ces lawv tseem tsis tau los laij lawv cov qub teb pob kws, qub teb zaub nyuj. Teb chaws Meskas no lawv ua dab tsi los lawv siv tsheb siv nim no cav kheej thas xab mais lawm xwb, lawv tsis ua zoo li peb nyob tim Nplog es peb yuav aus peb lub dag lub zog peb ua tsis tau ntau na. Tim no Meskas lawv aus tsheb ua xwb ces ib leeg ua rau phav leej neeg noj na. Peb nyob teb chaws Nplog ces nim no 10 leej ua rau 10 leej noj mas thiaj li na, ib leeg ua laib rau 10 leej noj xwb, ho yog tshaj ntawd lawm ces tsis tau lawm thiab. Teb chaws Meskas no lawv muaj tsheb zoo, lawv cov nyuj cov twm cov nees los yeej loj tshaj cov nyob tim Nplog thiab. Ob, teb chaws vam meej mas luag tej ua dab tsi los yeej ua tau na. Txawm tias koj tsis muaj nyiaj los koj pais txais nyiaj tom npeej los lawv yeej kam li na. Koj tias kuv ua thaj teb no, yog koj ua teb poob peev lawm, koj ua teb poob peev los yog koj cog zaub nyuj, zaub nyuj tsis zoo nws tuag lawm los lawv tseem rov qab them nyiaj rau koj tias kom koj rov qab ua dua, lawv tsis laij nyiaj siab li tim Nplog na. Thaj no yog thaj teb pob kws lawv nyuam qhuav muab laij tag nrho lawm. Thaj no lawv laij tag nrho ces zoo li no na, ploj ntais rau puag tom ub tod xwb. 180 hectare, 100 los 80 hectare ntawd na, ntau kawg nkaus lawv cov teb no. Tsheb mas khiav vij vwg thiab wb tuaj lig lawm, tsam no twb yog 11 moo yuav tav su ntawd lawm ces lawv cov pais vaj los lawv twb pais dhau tas lawm ces thiaj tsis muaj tsheb na. Thiaj tsis muaj tsheb coob, tsheb ces coob ntau tshaj plaws na. No tseem yog txoj kev me, txoj kev me xwb, wb tseem ncaim mus rau tom txoj kev loj ib pliag no. Wb mus txog tom txoj kev loj no ces tseem yog txoj kev me xwb, lawv cov tsheb laij teb hnub no lawv tuaj pib laij teb lawm na. Lawv tab tom laij ntawm no ntag. No na, lub tsheb laij teb, ob lub tsheb laij teb nyob no, ib lub nim no tuaj laij, ib lub tuaj coj chiv tuaj w na, coj quav nyuj na, coj quav nyuj tuaj w. Sab tom no thiab, nyob rau ntawm peb lub lav Wisconsin no, lawv ua liaj ua teb ntau tshaj plaws li na. Tsis paub tias seb lwm qhov tsis tau pais lwm qhov tab sis mas nyob rau ntawm lub lav Wisconsin no ces lawv ua liaj ua teb ntau tshaj plaws. Koj mus rau nram Lav Pem, Green Bay, Milwaukee, Appleton, Wausau los yeej yog liaj teb, liaj teb ntau tshaj plaws li na. Cov tsev los nyob ib lub qhov ub ib lub qhov no ces yog lawv cov tswv teb xwb na. Meskas mas ua teb mas ua ntau tas tas, lawv ua tsheb ua xwb mas ntau tiag tiag li os. Lub tsev siab siab nej pom tom no yog lub tsev lawv auv pob kws na, lawv ua cov pob kws los ces ntub nag los lawv muab coj los tso rau lub tsev siab siab ntawm no, lub tsev siab siab ntawm no tuaj yeem ua cov pob kws kom qhuav, muab ntim tej hnab tej hnab lawv mam li muab xa coj mus rau tom company lawv mam coj mus muag tod lawm. Liaj teb mas ntau heev lauj. Wb los tshuam kiag kev loj na, kev loj, kev zoo kawg kiag, tsheb khiav tau 100 tawm xwb na. Tim Nplog ces yog 100 na. Tab sis mas tim no lawv pub highway no, highway no lawv muaj speed limit rau yus khiav. lawv muaj qhov rais rau yus khiav ces lawv tsis pub yus khiav tshaj li, qhov ntawd yog khiav ces pus lis ntes xwb. Ces tam sim no wb los txog rau ntawm kev loj lawm na, txog ntawm kev loj lawm, cov tsheb rhuav loj loj no mas thauj khoom mas o, thauj ntau tiag tiag thiab tsheb loj tiag tiag. Nyob hauv qab no, lub no na lub tsheb rhuav tab tom los khiav txoj liaus tom no, wb khiav txoj liaus nruab nrab tom no. Cov tsheb rhuav los rau sab tod mas ntau kawg nkaus li na. No yog txoj kev loj lawm. Meskas lawv tias txoj kev loj no ces lawv tias highway no na. Tsheb mas loj heev lauj. Ces lawv nyob teb chaws tim no ces lawv ua cov tsheb rhuav loj loj nej pom tshwm phiaj tom no thauj khoom xwb na. Cov no ces yog cov tsheb tuaj thauj khoom thiab tuaj nres thauj khoom xwb na. Lawv tab tom thauj khoom, thauj khoom tas ces lawv muab lub tsheb lub taub hau no pais rub cov dab tom es cov npaum li xav company lawv thauj khoom tod xwb na. Txoj kev no ces yog txoj kev ncaim me lawm, rov qab los rau txoj kev me ncaim. Cov daj daj no no yog cov tsheb npav xu kuj na, tim peb tsis muaj na, cov no tim teb chaws Amelikas no thiaj muaj xwb. Ces txoj no yog txoj kev me na, txoj kev me yog rov qab mus rau tom no niam thiab txiv nkawd tsev lawm. Tej me nroj tsuag ntawm tej ntug kev mas ntsuab xwb xiab lawm xwb os. Ob hnub ib mas tej no mas snow tseem siab siab txij nkaus hauv duav xwb. Tshav ntuj tau ib vim no, cov nroj tsuag no mas ntsuab xwb xiab lawm xwb na. Na, wb rov qab los pem tsev na. Wb tuaj yuav laib khoom tas, ces wb rov qab los pem tsev os cov me phooj ywg. Qab los pem tsev lawm, txoj no yog txoj kev loj na. Ntawm peb lub zos peb nyob no ces tsis loj heev thiab ces lawv ua txoj kev loj ces ua ob liaus khiav no xwb. Tab sis nws no nws yeej yog kev loj lawm thiab. Kev zoo kawg nkaus. Pem no ces cov ntoo ces twb hlav nplooj ntsuab zom zaws li nej pom no na. Cov ntoo hlav nplooj ces twb hlav zom zaws lawm. Sab tom no los yeej hlav zom zaws ntsuab xiab li no xwb thiab na. Los pem tsev lawm, pais 30 nas this mas thiaj rov qab txog nram tsev na, tsheb mas khiav ceev kawg nkaus.